Sa bai đŏk ƀu ruh. Ƀu ñi ta anai thằng cam ruh. Čang ngĭ čat. Anai kơ ƀing gơmơi hrơi ngui hmâo sa hrơi anai, hlơi kơ hrơi mĭ kơ glĕ anai, hrơi anŭn čăm lŭt. Yuan lĕ hrơi anŭn čăm kơ glĕ, Yuan lĕ anŭn hrơi cuối cùng ñu. Pơ anŭn, anai anŭn duah hmâo sa tơlơi. Čĕ sa đĭ đĭ. Wơ̆t ƀuh djơ̆, wơ̆t lĕ anŭn soh, anŭn tŭ yua hŏ pơ anŭn. Wơ̆t pĕ gong ƀuh djơ̆, wơ̆t ƀuh anŭn hơp hăng gong, hơp hăng bah. Ƀing ta anăm tŭ yua hŏ, tŭ djă pioh hŏ, klơm lĕ hŏ. Kơ lĕ kâo djik, ƀe kâo anăm djik, rŏ kŏ klô đĕ kơ anŭn. Tơp lu đing. Kơ tŏ hơt ta. Sli. Klơm rơka ao mơ̆ng anai nă. Ao ñu. Kơ ƀu ao anŭn. Ƀu ao anŭn. Tơi tuai. Yua tui ih hrơi anai tơi tuan, đe tơi tuan rơnguă rơi. Yang rua ŭt khăm reng tui ih la tơi tuan, yang rua ue tôm ru rơi. Ya tơ ŭt yang khăm ru rơi ya anai tơi tuan, ya tơ kuai khăm kru đơ̆t tuan. Tơi tuan. Yang yua ih hrơi anai la tơi tuan, yang kơ tai la tơi tuan. Pơ hrơi anai ih či nao la tơi tuan, yang kơ ih la Mua đơi. Dôm hŏ gah đi. Kăn đơi hŏ. Hiam tơ̆ nă kơlai, hiam ƀă nă kơlai. Kơ ƀuh anai, ƀuh anai, yua anai. Nhan. Nhan, năng nhan. Nhan, nhan. Hello mọi người. Ră. Hello chào mọi người nha. Anh em mình đi núi Chư Lép mọi người nha. Đây là đá rất là to, hơn cái nhà mọi người nha. Đây là lên đầu núi. Rất là cao mọi người nha. Thì 2 tiếng lên đây là mới tới mọi người nha.